Umar bin Abdullah As-Saddaq. Pada saat itu saya hilaf dan apa yang disampaikan Habib saya memang kecapean, jadi saya hilaf sebagai manusia biasa. Saya minta maaf dari hati yang paling dalam. Masya Allah. Sallu ala Muhammad. Allah ja'alak min ahli khair. Amin. Min ahli salama wa min ahli jaya wa tawfiq. Wa anna Allah yarzuqumul arzaq hissiyya wa ma'nawiyya. Wa anna Allah ja'alana min al-qawamin sawamin. Amin. Wa anna Allah yaj'alakum wa yufarrijkum farjan ajilan wa yarzuqna